Lelawan maju adalah hopnya. Tar dulu, coh. Lawan tuh kayak golok dah. Tuh, ya, bego, jago bego. Jago. Oh, gede doang, cacingan. Iya, goblok banget. Mundur, yang belum punya BPJS mundur dulu. Ya. Pelan-pelan dulu. Bang, ini ntar yang terakhir jangan duit ya, air 2 ember. Apa kau Dede? Udah mau pulang. Bang, pakai golok bang. Pulang Dede. Jangan takut, jangan takut. Gue kagak mau tahu. Pokoknya nih hari Bang Jo duduk di pelaminan. Tenang aja bang. Bang, ke Belanda naik kuda lewatnya Kalimalang. Daripada bini saya jadi janda, mendingan saya pulang. Tuh, lu mau kemana? Jago lu udah takut loh. Aku takut. Nih gue bilangin ya, si Ganjur rumahnya Gus Dur ke Sumatera kita pergi berlayar. Terlanjur kita kagak boleh mundur, kan kita udah dibayar. Iya, emang udah. Nah tadi lu ngerokok pagi? Lah pantesan biasanya abang yang minta. Bang ini bang, maaf bang. Ya, bang maaf bang diri. Bang kalau udah siang jangan lupa matiin lampu karena udah ada cahaya matahari. Terus tangan aja nih bang, ayo udah gak mampu. Abang yang nikah, abang aja deh yang harus sendiri. Asik, basah. Lu yang bener aja. Ada warna merah, ada warna hitam. Pasang iklan, tiangnya patah. Lu jawara tugas lu kan berantem. Lu memakan gaji buta. Nih lu lawan. Oh gitu bang. Bang paling enak kelapa muda, apalagi udah dikupasin. Bang. Kalau yang kenapa-napa, tolong anak dunia ya bang urusin. Oh wasiat. Oh udah pasti bang. Tenang, anak lu tiga-tiganya gua sekolahin. Cakep. Bini lu gua kawinin. Ya. Kalau begitu urusannya dengan ayah lawan bang. Lu lawan dah. Bang Jo. Udah Bang Jo udah pasti. Cakep. Masih kurang loh, hah? Ya, tuh lihat tuh. Baju jago gua tuh. Udah. Tap. Dompetnya habis coba udah. Bagus dong. Kurang lu. Baju sebelah jago gua kalah bang, gimana nih bang? Bagaimana bang? Abang punya jago udah saya kalahin bang. Tenang bang, masih ada satu syarat. Bang. Ada lagi banyak. Ada lagi bang? Ada. Saweran masih banyak kan? Bang, ke Tanah Abang beli ken rubet kennya ketuker bang sama cap mangga. Saya akuin saat abang emang hebat, tapi saya pengen denger lantunan si K-nya bang. Jadi abang pengen denger lantunan si K-nya bang? Lah iyalah bang. Bang, tumbuk ketan jadi uli, ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak Betawi belajar ngaji. Nih si K-nya, tolong dengerin. Oh, siap bang. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa jid wa an'im wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala jayyin ibadik wa asrafi ibadik wa yas'id al-arab wal العذاب وإمام الطيبات والحرم وترجماني بلسان الكلام ومنبع العلم والجلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشافعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جده شرف يا ربي، جده شرف يا ربي، جده شرف يا ربي، وكراما وتعظيما ورفعة ومهابة وبرا، ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفحر العلي والقدر الجلي ساداتنا وأئماتنا ومولينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابات وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Bagaimana bang? Abang punya jago udah saya kalahin, abang punya syarat udah saya penuhin. Apa saya sama rombongan udah boleh masuk bang? Bentar dulu bang. Gimana bang Haji? Alhamdulillah. Alhamdulillah bang. Alhamdulillah. Bang, buah mangga bukan sembarang mangga. Saya minta satu bang, tolong petik. Saya bangga bukan sembarang bangga bang. Rombongan yang begini bang yang saya harapin. Alhamdulillah. Bang, tapi sebelum masuk saya punya permintaan nih bang buat kita semua. Apa bang? Ikan patin dalam keranjang bang mau dibawa terasa berat. Kita doain bang pengantin berjodoh panjang bang, dari dunia sampai akhirat. Amin. Kalau abang punya permintaan, saya punya pesan nih bang buat Boleh bang. Kue putu, si putu mayang minta satu, tolong diambilin. Kalau mantu pengen mertuanya sayang, 5 waktu jangan ditinggalin. Kalau abang beli kue putu mayang bang, saya minta satu bang, tolong taruh teras. Oh boleh bang. Kalau abang mau mantu mertua sayang, Bang Jo, tiap bulan beli beras. Bagaimana bang? Siap. Bang Jo. Siap bang. Alhamdulillah, Bang Haji beras nggak beli tiap bulan. Abang nggak makan beras. Wow. Iya bener bang, masih ya bang. Bang, buah borongan banyak yang busuk, belinya di pasar Minggu bang bakal arisan. Abang berserta rombongan saya persilakan masuk bang, sudah ditunggu bang sama calon besan. Ahlan wa sahlan. Ahlan bang. La adaru alaina min saniyatil wada wa jama syukru alaina Yeah. وجب الشكر علينا ما دعا إلى الهدى. Selamat datang kami ucapkan pada keluarga besar Bapak Samsi dan Ibu Samsi.